kailangan na mawara Women Bonus Chief Clerk o roll call. Senator Axel Abram, Amen. Senator Kiko Abis Jr., Amen. Senator Isaac Artui, Hey. Senator Ricky Carl, Amen. Senator Tucker T. Daniel, Hey. Senator Sonster A. Epcar, Amen. Senator Adelino Edmond, Amen. Senator Stevie K. Edwin, Amen. Senator Brian P. Etzait, Amen. Senator Jack S. Harris, Hey. Senator Francisco L. Ioannis, Senator Helgena J. Johnson, Amen. Senator Stephenson A. Joseph, Hey. Senator Sendelina Laka, Senator Michael Mike Loyola, Amen. Senator Casinda C. Ludwig, Amen. Senator Makari Miguel, Amen. Senator Erin S. Movic, Amen. Senator Sheldon G. Neff, Yet amen. Senator Nolbert A. Perez, Amen. Senator Mitro I. Simna, Senator Jason A. Walcher. Amen. Mr. Speaker. Hey, Quorum, Mr. Speaker. kailangan Chief Clerk Kasilidia Maiko Pwuhng essential me try sabulman ke quorum Aipan mulian try tio uya sabulman try sakaratan Kapwuhng o kasamasam Kaipuni o Kapwuhng pangkupuran nilap Kaipuni wawlap pangkupuran raksoko kalap ako isoko waon ko sa bulmar lekant ko nanalang ko na ang kaniyay ko wow ang pilpatroyang malal nabalap kaitikan koros palian tiyak momocho government national local o state waon ko president uliya perakan ng congress waon ko kabina karyaon kabina acting governor wasakset waon ki vice speaker Michael floor leader Abram waon ki senator honorable senator kan korus waon ki labalap melal lang kasampalkan lang samro o loisyo serisyo so masakan o labalap kan korus nan chamber wat ben Pohnpei korus pon kalap wat takapay kan o nan way loud kan en champa rakat o patrang ulia pamail kan nan uya kupur toror kaisa kisuat Thailand kakan kadla mo Thailand ban po na si floor leader Abram. Kalanganan kamu main Mr. Speaker. Kamu kupura po chungal sakar misubo wawon kak puli sabul mamu chungal me data dia nilang protong wasakset wawon kun kamu speaker wawon ki pa speaker wawon ku melel honorable senator kan korus ibil chungalan ku wawon sabul macel staff pacayang rar maun kapeng payang mau korus men Pohnpei melil relgan me pacayang jailan men kapesiakan main Mr. Speaker men pacuan sakar misik upek pan pramail apel ben sam macel journal en kak kapandala wong ewan sumur Pagpagtaro kariyamang Thailand kapantela watawato wala altan journal korus mautung motion na masaniyay uang masaniso motion paitaro sabul matay journal and last uya kupur kapandalar floor leader kalangan speaker ibilman sakara legislature wajo pagi jalan kak suspend order of business o kete apali na beisu o walu
Pagpagtaro karyaman talang katiyang nampe issue o alaw ye introduction of bills and resolution. Pwede yami karyaman pen motion o tayo katiyar nampe issue o alaw. Bills or resolution kan maalal tiar mau tayo katlamon tayo. Kamu floor leader. Kalangan speaker bil isang momoche bil man sagara mot kesempal wajo peki jalan suspend order of business o ketiang ban order of the day may standing committee reports kan. Pagpagtaro karyaman tayong katiyan ng V6AH ye standing committee report. Pwede essential na motion mo miya karyaman pek dahil katkatiyar po an item what o iban po na sa chief clerk. Standing committee report number Babki Rial and Riesa Rial Mepit for motion on project of Nambil Road paving and retaining wall, sang Souwi Committee Kapat and Finance or Public Works, Transportation, Communication. Kalangan chief clerk pwede report what isang committee kapatabajan finance o public works ay iban po na sa Madam Chair Movic the Senator Joseph. Kailangan ko may speaker iban pacuan Enginkeh amoe regional sa karataan kapeng kay po ni wow o Rahnwet dan kakpacheng sa Pwuhng yung regional makom ulian kedir momot wajo kalalayang wasakan me kunengan tok oroto nan momot regional wan kun komi vice speaker floor leader honorable member kan Kairong and Pein kawatak kusunet kay sa kanway pa ko ng Pohnpei. Mike Speaker ni Wow karakara kami pacuan pata kami sa mga committee kapacapacan finance o public works so kamakit ko mabot kasumpal what challenge kak kataropwe o masani standing committee report ng Papki Riau lepel niya rin sa Riau pagkaryaman. Mike Speaker privilege kung kanya ma Na kamu Senator Kairong. maway tungalan ki wow melen paten sa Pwuhng padoyon nindang itungal wala pang Pwuhng one to vice floor honorable member kan chorus kumkura speaker po yan kapese o antedam Senator Ioannis patyan kuya ko Pwuhng may sanarang kalangan Apan. Kalangan ng kupramoy lugan lang to Senator Carl o Tama Sansaler o record and reflect na Senator Ioannis yang uya ko Pwuhng Rahnwet. Iban patola o entertain motion mamiyayer dahil masansalasang Senator Joseph. Dahil ang katlaw masani standing committee report Babki Riau lebenya Riesa Riau o sa bulman kita. Koros mautung motion o masani ay uang masani so motion pa itarok tayo kat nan masani pen report. Iban pileo po na si Senator Joseph. Galagan ko mga speaker, iban pacuan Enginkeh nintuan ni pacuan sa Kadkadaur, pacuan kamelelem Madam Chair Movic and Public Works pan miye sa pulmet jungol Pwuhng nan report watch. Speaker honorable member kan chorus report watch ye ilagyo me pacuan sa Pwuhng committee kapacapat and finance of public works. Sang nakamagdiyo me uyawitan nan uyalamalam yu me pacular sang Senator Loyola. Makamiti kapacapat Kadkadaur o Chair kata muni yung sa Machay Congress kamanata may pacapacan nuwan sa lalimanan tokeki wasakis nanipil wen ka kuyawit dala to Rahnwet project ko siya kuyawit erinintuan manakap na puko project in Waynat sa Tawyala muni yung kawait may pacoyang niyan so may pacola ni Yubis maganapali muni yung solar ay me cakatate kay puiti kamu kituwach nanintuan committee kapacapat pacola o siyong apaliro watch lukato irain me kay mayangaki tiksan wuchap sang FSMTC TNI Administrator Honorable John Altof Taysunanikan Wayne Matelanim PTA Commissioner Acting Director and Treasury o Project Coordinator in Net District Government.
Eri katirak dam me monio pachocha. Mio ko sonatio me karay rayala manamanin monio. Panititi imun fiscal year magchay kach dapat pachulal. Eri mocho wow Mr. Speaker may pangkakan. Sa karkitaan siya wajay pan chor poran chachong Madam Chair mamia me ko jamin Motion to close debate. Kailangan ng promoy Senator Joseph Pwuhng kawewe. Kamaw Sanchal Changer kamoy mapitata report. Pab Kriyaw Lebanyan Riyasak Riyaw. Miyate masan ben report. Motion to close debate. Speaker. Nak magpuproya po in po na sa Madam Chair Movic. Kalangan, Mr. Speaker. Ay tungkol sa karatan kay Pwuhng banta chong tanong tiyong Maun ki Speaker, Vice Speaker, Floor, Honorable Senator Van Corusio, staff ng tatong trail and so what. Speaker, moin aban Mia nan report what Mia attachment yo ban attachment no attachment in allotment advice me Mia on extension or imen pagmang me esoto patong report what ma Mia pay tak po mo na ban Mia pay tak po ya patonan report and dete me me utan pa na tachongan mo kan Kailangan Senator Movic. Muna iba po na sa motion ng magpuproya po in po na sa Senator Loyola. May patrungan long pagpakwat. Kamitian. Kalangan ko mo Speaker. Kamuy, Senator Loyola. Muna iban patro ay pan sakar ke may tungal sakaran nilang wow kay Pwuhng. Ang patro ang sapul mo matiyang sapul wawat ang nanwasan yan naman ang Rahnwet. Mungkin kamu Vice Speaker, Floor Leader, o yang ay Senators kan koros nagtayagi yung Rahnwet. Pilwaw niki, kung siya wawat ang rail staff kan bakatayang trail. O pilihan siya water, katayang kamu ang Rahnmaw, and kapay, o pilwaw ang rail kan bakatkat patpato mas lala, mas bitin Pohnpei, Pohnpei yan sa pilmatail. Yan naman Rahnwet. Speaker, kayo bang uyay itong alkato? Weki, essential me, kumagit may patuon mo ya, ansubis patular. Epidata project yu may inayon warayla. Tama naman, nan par, kit, isakwalyo, weki isakwalyo. Eritame, ekulgol gitil Rahnwet, iwasan kami tibilsongan, trek nan korongo, miyaray lewang TCNI. Hari momen miyak sin sawewa memiya nakaretan kagan deletor Rahnwet. Hari bil kalangan kiyang tisian na ipuya kiya bolpan ko sunnet uya ro bil kaker karay lab state expression state ko sunnet wat. Mo ini ram ko nang yan patrongan ansi di Pwuhng di sa legislature utut o mele lang komo boya ki sa mo ang ay tungal pagta ko kapwa yang kamdriyaw tungalan kita report kinangan. Ini mat Speaker Kailangan ng Senator Loyola. Masalar, masanapan report ay paan po na siya kamagit mamiyayar. Thailand return to masanapan report. Koros mo utung motion o masaniyay. Pwuhng masanisyo. Motion po itar o tayo return tier masanapan report. Koros mo utung Thailand sapulman kita report Pab Kriyaw. Lebanyan Riyasak Riyaw masaniyay. Pwuhng masanisyo. Motion po itar o Rahnwet trail. Sapulman kita report Pab Kriyaw, Lebanyan Riyasak Riyaw. Chief Clerk. Standing Committee report number Bab Kisilu Line Riyasak Riyaw mapit. Legislature Pwuhng V6AH Line Riyasak Riyaw sang Committee on Finance. Kailangan Chief Ben po na siya, Chairman in Finance, Senator Joseph. Kailangan ko may Speaker. Imen Leo pachola po na itungol sa karatan. Kaya po ni Wow kapachabat may pachoon uyayat. Ni Wow karakarak may Speaker, men pachoon bata sa committee o kumumot ka sa walwat. Kailan ka pagkatakataro po maasa ni Standing Committee report ng Pwuhng niya Riyasak Riyaw. Pagkariyam. Amen. Pagpaktaro kariyaman dahil katyanan masanapan report Pab Kisilu, Lebanyan Riyasak Riyaw sapulman kita. Koros mo utung motion o masaniyay.
Pwuhng Masaniso, motion pa ita rok tay katkat nan masanapan report. Senator Joseph. Alangan Speaker, namodjamot, report watch, ven pagi mumot kasumpalawa dan kak kamanataw kajan faila, kamatang ko sunat ng pebuki si sakiw labing yari sakiw. Ye ko sunat yung me songan apali sa macay PSSR ni Pain kapagata live-in maternity. Area sainsal magjail kajan apali alani, iyo mesin ko sunat. Image my Speaker. Kalangan Senator Joseph Pwuhng kawewe na miyayer. Masyalar ay ban po na sa motion in rutung timasan ba karos mautung motion in rutung timasan ba masaniyay. Pwuhng masaniso motion pa ita rok tayo rutung tiyan masanapan report. Karos mautung tayo sa bulman kita report. Pap kisidu labin yan riyay sa kriyaw masaniyay. Pwuhng masaniso. Motion pa ita rok tayo sa bulman kita report. Pap kisidu labin yan riyay sa kriyaw Rahnwet. Standing committee report number Babki Baila and Legislature Mapit for motion on two positions under the Department of Public Safety, Souwi Committee Kabatbat and Finance or Judiciary and Governmental Operations. Kalangan Chief Pwuhng report what joint assignment ay ban po na sa Chairman in Finance o JN ko. Speaker, Chairman in Pain Finance, Pajon Senator Jiang Joseph. Kiay, Pajon Kamel, Chairman at Win Pain, Mia, Sabul Mater Chungol, Pepe Mong report watch. Ni wow karakara men pata sa bulmumuy Committee Kapacapacan Finance o JN ko, kamakit kumumot ka siyang walwa, chailan ka, pakata, katara po, masa ni Standing Committee report ng Pepabgot payo level niya rin sa Kriyaw. Kagariyaman. Pagtaro karyaman tayo ng katiyanan masanapan report pap kipayo na panyari sa kriyaw karos mautung motion o masaniyay. Pwuhng masaniso motion pa itarok tayo katkat nan masanapan. Senator Joseph. Speaker, Pain Pajon Jiang Ki. Report watch, ye report yung may bill. So, ilaki yung may pacho yung Committee Kapacapacan Finance o JN ko. Sang ni kumagati yung may Vice Speaker katsin da pacho ang uya. Ma, Committee Kapacapacan kaktulaw o siya kata. Uya pentotok yung may ronga may Public Safety Director pacho ang uya nintuan na panaw data position riyaw. Ye Deputy Chief of Police o Police Major, Non-Pelian Public Safety and Division in Security, Police and Security. Eri Public Safety Director o sa Bulumet Adjungal Administration Officer Uyer mo ang Committee Kapacapac o kasaleta may yay melan metotok watch uyang magmagter nintuan na pakairer. Tama committee men pajawan kawait kinan report watch me ay nanintete na siya machay CPA me moon siyang moment uya pentotok watch na pang kakuya amendment in CPA ba na uya niya chay pang kamanata muni po yan kakapali position riya sa insal men nintuan pachet wait long nan parwatch position riya mi kecil kawai itu mayaraman, dairai makawai kecil me. Bangkak suca nara pansu, wajo kecil suca kita dapat cuan tamu ni poin kakapali posisi riau. Dari momen ren kecil menong kempa Rusia, nintuan song muntotoka ma Director and Public Treasury kawait nintuan ime sabulman kupuko. Ren kenanciang aleti mas. Kukadagalan ko sunutin muni. And kakao-teta position ko, rapang kaktula uya commitment, mamiya commitment uyawi. Ay masansan match my speaker, even doon na siya ki, Chairman and Chairman ko, ang kaksayr legality issues kami bang kakachan petata report watch. Kalangan Senator Joseph, you floor on Senator Edwin. Senator Edwin. Kalangan Speaker ay tunggal wow kapatapat katran sa lumi sa karatan wow milia wow kung kami prize floor member kan wow koros mayang ipayan radio teman capacity kan may siyang Rahnwet. Speaker mo yun irama pit position ka patang the Chairman in Finance mo na essential mo
kayo position ka sa ikaw tauta advertisement in pukoga me sang nan testimony me sansal me Israel chapter advertise position ka unfortunately tayo ito kamanata funding in position puga re tama kami diriyaw sungsongan kawit na robot what me until such time of Rabangkak secure funding on position buka and refrain from advertising the positions. Basically, dami committee sungsungan kawit me dela anjo yung legislature bang kamanata funding in position riyawat advertisement in position ka suka kuyaw. Ime uya kawit in committee niya tola. And sansal to me kayo was say kautaut advertisement mawiyaw ida gray say kamanatas funding ri ikawit mamiya ran proyekti sama advertisement no law funding kamanamanta rela tulaw kamana Kailangan Senator Edwin, Senator Joseph. Kailangan mga speaker, sindira putugitung may kapachangay jungal sa karata. Public Safety Director or Administrative Officer Irakorospil, Pwuhng may uyapen to talk and request to Kadkadaur Legislature Muni and Pachota, Pachokoto apps. The answer may come to Kachi Uyata report what a cycle Lutonan Legislature. Kalangan my speaker. Kailangan Senator Joseph kung kape sa mamiyaya. Siyang kami Senator Artui. Kailangan, Mr. Speaker, muna ibang Pwuhng ay Chairman Rieman, I mean, Pwuhng sa bulong umuyamuit yung sa karadang kay Buni, wow Pwuhng ay nilang, puro danan maluwat ay sa karadang wow bang kubromui, wow nagkufais, floor, members, karos, o karos na paypayan ka chayl, mansang kaprano. Mr. Speaker, pwede sa irata, position riya, wa email min Pwuhng ay Chairman Rieman ko. Pwede sansal me, position riya, Deputy Chief o Police Major, miye naneo administration me rakamorata position riyawat. Deputy Chief o Police Major. O goto lel naneo administration me Israel abolish la position riyawo. Bagi rob me miye me tene imagjabil kasale yang karong-orongong Israel anso magjabil mama chani pachetan so. Me rob me kasale tao me Deputy Chief o Police Major position riyaw me may nakakachat duplicate rima kareta administration magodo muriyo so char recommend position ko en kak kareta position riyaw personnel class and position ko put into inactive class riyan so Israel nagadala na inactive class sansal me miye rapide inactive la o leleto an Souwi me director kap amen kamora ta ya position riao peminsang ni song kaya imomon administration mo wo muri ime men Pwuhng ki sakarata me sansala iyo magasompal na sabulong tay karong-orong ang Pwuhng rail I position riawo raminsoy kala priority firefighters ko rima kareta dahil sola gachkidia ng Pwuhng ori mo inalelan so yo may kamelala me mo raila na neta mo uye pe ka na pura lang tamagun wiyaw mo ay may men Pwuhng Chairman Rieman o sakarkita po yung kakakisansan kung karos kalangan speaker Kailangan ng promise Senator Artui yung sa karatat at kawitan kapatapat. May kupura po ipaan po na siya Senator Movic. Kalangan, Speaker, imen Pwuhng pwede ayuya committee yang Pwuhng o kasaleta ayu tutong dame committee taulan lalim. Mr. Speaker, dame Senator Artui kasaleta me administration kapakata pukokoy ayaw administration kasorela me wewe ko mo isutro katapan pukoko ari email kan kamelele me o pilkan kasaleta niya sa ukan me department kan de
kan goto parato baki position kap the reorganization in position maraka kasaletong trail yako sambalin position ko o kamauta me apan nguyayong nan department Pwuhng and mia justification ma magtrailan ka kamana kita tatok ko email patrona is a what Pwuhng tatok me yaw patroto nan the TPS esoto itawen ko santime kamanaman pan yawi advertisement hiring recruitment met nan public media kasalatayo sang Enginkehlap title buko miyar po na ramasriyaman me katail say kamanata ari tuwen me Enginkehlap pakapakairki deputy o major ong ramasriyaman kamanaman sang say kinto sang molwot ong funding te ong position buko kalangan Senator Movic Iran kawai ta kapat-kapat may bitata report. May kupuri bampo na sama Vice Speaker may siya ikilong rawat. Kalangan Speaker ay tungal sa karmisik wawan puli laboy-boy kan may kami floor o riyayan arbot senators kan sa ikilong ermon sa karwat. Ay tungal waban kupromoy wan ke floor leader anarbot senators chorus Pilpoli gran mawon kaping payamawang ton Pohnpei koros me paypayan men kapasakan Pwuhng karapa Legislature kat nan uyalamalam may sang Rahnwet. Maing Speaker uyapan totok koros me pan kapayata department kan iyang kasampalgi implementation ay may ipaliki o narki Kusunatan budget me kamanamanta uyapan process in totokan itawan. Irawat uya kamarong labalap ang Souwi patular. O pilsera tapuko usustay tita me Pein inang ikapakata position kay me sodasantiyanan budget. Essential tama uyawi. Dahil tsura sang ramas mauya makituat nan puko. Met niyan so me essential to pakair song chorus close. Eso to ya ira kariryo boy kalangata. Mawewe ki masan kusun na tola. Kusun na tan budget. Sang ni makit memiyaw mumungur marara raputo. Abte banana kawuto ya bantatakut. Pwuhng ura me Department of Education pakinanan so samalaro me Legislature katua pak suto okay. Uya ba nairing songkan korosan paralareray. Laurat contract. Public safety kisin masan kosunet kismiyan sa wot me irapakat kakaitia. Apa palang lang yung uya ban totok me personal tapi pukokipan PSSR. Potron totok pakat permanent. Open permanent. Meri yaw me sola bachetet Pwuhng uyapan long uyapan yamuman kasotakan government. Yaraman pukokan palang lang. Armagreban lang ata deputy chief. Agresuban kalangata John Botlu me ban out in masla. Taiban talk division of public health, division of primary education, division kan koros, dasuban apal paraki department ka. Patrong mo Speaker, uyapan tato kaging kanini. Pumet sayar kusunat o tiyasama kusunatan budget. Apananana utan kaito monarpan kamit munin way bakon. Process in action apa mekot sapong. Kaim sakla Speaker kamangi uyapan title puka o uyapan totok o mumutuit somehow akak demoralize wasan totok. Pil department wo
chain of command, waksang wasatrika, miya air captain, miya lieutenant, miya sergeant, amenta position riyawan miya. Makasalita me chief of police ang palim me police and security. Sudah aku ya buko, ambar berumah, mana ane ketepti. Armain speaker, ipakailah pointra, akaran yang ya irako me pada abu sudah patutun torre intra. Ikau keleban toro kosunet, o tatong kosen taur yapan kosunet, puasa kemarau, puasa uyamian kemarau. Karetanan report, ikabengkian pakatar la renuti, o marana na reprogram poin sansal, police the firefighter tapapan kosang, poinaral ban toro kelam police and security, o nan pacet magdai ban trialang met na nanso kosutuk magdai ban ya, trialin sutuk kemarang irawat. Aran taur ya pan moron kosunutuk, ninduan senator mo bega kasaleta. Kawe char and sansal, karapan pukoko anan, nantupat namo. Imanen sansal may soto uwang aramasaman. Abu uwang prosesin totoko. Kayo mabangko kolaw ya ban totoko sa Pwuhng. Irame momen kamaran sawat niyan so patrak baw uya. Iraman sa roti. Magdai bang kasore la tawlo labong ka. Kasampal sa naramasa. Imay songon tore. Melel totok me legislature kawata. Kosenat me muni. Rosen pasan soto aramasaman ka kamit munin way bakon ni second to kosunet ka man dasang malwet. Ay ita irame iman patuan. Kalangan may speaker. Kalangan Vice Speaker Michael, Bienta, Masanapang report, Kami Senator Pahrek. Kalangan Speaker. Muna iban yang patroa iman pateng railgun me tiang ya itu sekretaran KAPWARESOU ban kubran samaral court nabalap ko kisabal makubur mao amendmental chorus on gong speaker vice floor o chorus yang ay honorable members speaker ban baron yata motion yu bagi report duan yang baron sign abni baron wat Garian tua cemen mau wasak tora me tiet nan last paragraph nan page kayu imen attachment me cited wasa and badobo yenigak yang badowan me got me concrete ab ni badowan Pwuhng inangin motion no report what up tolong emon sanjalong trail me sudah Pahrek ibil paruan me mixin where you me Palien public safety rail ban pugog hiring and firing dan semudail masan kan sudah tete yang yema Maban sansal nan potet position you ab kamala Israel police and security Sudan ke mana-mana kianan sabun marai darai jual organizational chart position bukat. But magarada iman baron with a motion you Mr. Speaker. Robot Pwuhng Lebanese Legislature, magkakapurpur lang joint committee para check mo kapureto. Kailangan Mr. Speaker. Speaker. Miya kariyaman pen motion. Kariyaman. Pagtaro kariyaman. Thailand Cabrera report kapki tayo Lebanese Legislature o committee kapatapat finance o JN ko. Paros mautung motion na masani ay ngawuang masani show. Division. Dahil taulanan usus sansal
o Sushin Kope, Koros me Kupurguk Thailand Caprella report Pap Kipayu Labnia Riesa Kriau, Kadkida Halimaun. Sejemasan ben motion no. Koros Pwuhng report and Kapurpulang Komite Kapatria Kawatan in Limarail Palimaun. Tama Chansal report Paitano Choose 10A Isaac Limau Show. Work report Takamugit Mamia Shotal Alta. Speaker. Captain and Marshal report. Speaker. Pan Polisama, Senator Carl. Kailangan may speaker kaysa pali sa karan mo ako. Pati ang kuburakan kapag report mamia. Pwede kawaikan mamia. I mean, padawan ke sang Chairman in Finance o Chairman in Kairong. Ya, saya nak report mami attachment ke main brand boleh bang kupurakan nasi office. Anan kawai ten report. Saya personal election uyawi yang may bang sudah sabun. Saya personal election uyawi yang contoh aku saya mau ni mungkin. Tapi jangan nan report o kawai awam request membi LLR bangku kurang kena. Boleh request kan kurang legislator masa ini. Hari di kabin ke report. Jadi saya baluat nan ketua ketua legislator kemana lah bosan dia curi ready sampan public service system. Koran kak Pein nintuan kawajan vice speaker masansal. Wagi arai wiksang department cega. We have been rank and file. Arai lapali recruitment o kamagapong kitpen upakan ng tambawo. Wiksang recruitment we division in personnel. Ari iman a point of information mayay miya moni magdier on tondo tagre mano. Kalangan Speaker. Kalangan Senator Carl, Senator Joseph. Kailangan ng common mind speaker ro ibang kapung kiyang Senator Carl iran kayo na magkasampali pa main issue may kamela may nangin motion do ibang kasaman kiyang time may organizational charge may uyan manaman paan kang pawo position riyawa miya asay sura lang say susu kami asang lala wabil suda chay lang kapinasayin miya copy in organizational rin naman main issue magchay mamasa nimet mamoni magter. Asay, magchay say kamanata. Ay kawait na ba na report? Moni bang magtaran pagdam magchay lang ka kamanata. Awi pen to talk na uyaw that's an internal process may pepe may pilso chay lang. And director ko santi. The minute abang kamakit mo ni mesu kamanamanta ay wasa may pepe may ban violate CPA. Anso what is that yung child mauwiyaw ito so. Rumay ka dyan ko pura. Kaya kay pak kay taken committee may ban walong inangin amendment member. Committee pa na address issue straight on direct. Ikamela may report may miya address issue. Kamali na to mumot may miya tutok siya biya nan kampaw. Apos ay dito mamunong magkita.
Usaikin sa Pahrek kotoren kakitsalan kakamanata. Chay pa la wale di Pahrek ada labang kachkiyang kupura chay. Ay nang hindi mo pato ng reports. We have an internal process ngayon medyo many letter po sa chayang. That's the director's prerogative as mandated as his responsibility. Speaker. Ab niya siya may bansara tabon may sa kamanamanta. Ayan siya magbuhin chay balanana kachkiyang kupura chay. Kailangan may speaker. Kailangan Senator Joseph. Speaker. Pag-pray ang po na siya Senator Movic. Dahil Kailangan- kat-katan ba siya na report payo na piniyari sa Priyaw. Kalangan, Mr. Speaker, itam-taman kasi na isaw kiskatrail duketo legal advisor pagtrailan aleti yang moment organization mo may yang renwiya Pein hiring selections song Department of Justice Department of Public Safety o ya momonarail immune sang PSSR. Ari chama-chaman nan legal advice na bato daw. Me sotra me man the department yung immune sang PSSR. Rapan arail como kitim PSSR te financial management pan payan tame bato ta sang makamanaman ta sang Pohnpei State. Financial management regulation euto public service system regulations euto. Tame rapan uyata na narail nan rail kasandikan pan payan tame miya ang Pohnpei State makamanamanta. Ori ikamelele me totok niya isaw me kamanamanin moni o songkan me pan payan financial management regulation uta na ban wait ito kamanaman mon me korusyo. So totok yo kakuyaw niya so kamanamantan moni yo sa na legislature. Ori may menyang patrang pwede katelter purala o kasaleta me PSSR immune system miya immunity yo sang PSSR organization ka. Pwede ito kamelele me total immunity miya. Utang rabananane payan tamo kasunod kasunod. Palangan. Kailangan Senator Movic. Senator Perez. Kailangan, Mr. Speaker, patuan puriyang may gilay ito ang motion na siya lalta. Taipan masani report towards ay patuan negative in kilaliyo. Wagi essential me panmi attachment. Malmangi ang sumutaging kilalmas mit disposable camera kay. Iban kilal lang ay alam negatibo ay wala o saan piyata kilala po ang kaksansal. Kami patuan ang sumut negative kilal uyawi ko. Ay imi patuan uyawi ta motion po ang kak proto attachment me cited wasa avan sa wasa report. Imi patuan uyawi ta motion ng kapon. Mau report yang committee abagi ayat wasa kay ray ni patuan report ay may pagi motionary mau boys ito po ita ay tol kaparapat onan masin ben irobugat o imanan bil rangkak bil share ito committee angkak share ito tama sa idating kapan sang Senator Carl. Pues monsansan lang discussion nan short me show iraisure independent nan arail uya hiring and firing. Rirawat child correction kag sa pulman gi bugupura eu te wewe eu induan kambawat uya lifeline service ong sa matail. Pohnpei WhatsApp moment etiet ang short ni child mamasan. Sang negara po, Mr. Speaker, bagi ito po kita itong motion na and ngada motion ng rachang timasin po sa kulman kita. Kailangan magkupra iban mo na iban entertain motion na magkupra po in patuan o na siya mga vice speaker. Kalangan speaker ay tungal sa karanwawan kak sa palpan ko promi. Pil sa karmasik pan ko pron momotuit. Momang motion may patuwalong ay yakanan ng root. Apoy kami lalim pukota tong koros budget kamanamanta sang nan malwit o action and personal action in state to talk
Rasudo turo ralasang. Menta kisin process kayo mi ara contract pino air fire. Uyapan pararan contoh tongko songkor usia mimita pan public service system akto. Mintuan kesantian para pengenaramas. Ma public service system akto sudah antara ramas puga kopung menegero Israel met tiarti firing sang public safety retrofit rakana miya makana armaing speaker ikamele lumima paliyog treban sodor liter totok treban kakatotok pagi pacet tropin kosan disongkan rabantu ada video ya ba amaso lain item sapul maral pacet ko makatail utan pantok pagi komitmen yo dawiyawi dialasang ruwasin pasan ng kusunet. Saik memang kontes kusunet magdaya mamasani makapagkata organizational chart. Organizational chart ikak malin niya tawon malin koros may man kiyang. Tama kasampal pa to. May legislature what ka manala. O malangin pa to may manala legislature. Imo may balik speaker. Arabuyagi tama sansal report what pan patota. Ewan so man ban masani sangan pil komokit kay ban wait long pan 2 year mo education ban anane same thing borapaki legislature sudo apalian so samalar pero speaker sek patuan pakai organizational chart what ibil sudo patuan kanangan personal action ko iyang sign robot ang pakairin tatongka kalangang we bukan nan station no close ari sabol matel masan pan anana kanina pagdel tipin kawang katel kasik ewan so ben kapselang katel pagdel me pel lapata me kot masuto ko nang yawi ni asuro nan budget asuro ka that's it kalangan man speaker Kalangan Iban po na sir, motion na biya, tayo ng ratung timasin na report. Koros mo utung motion of tayo ng ratung timasin na masa ni A. Pwuhng masa ni show. Motion po itarok tayo ratung tiyer masa na report. Koros mo utung tayo ng sabulman kita report Pahrek laban niya sa kriyaw masa ni A. Pwuhng masa ni show. Motion po itar o Rahnwet tayo sabulman kita report Pahrek laban niya sa kriyaw sang Committee in Finance o Chain. Standing committee reports number Enginkhehlap and sa kriyaw mapit Legislature Bill number Silbgiri sa Pwuhng and sa kriyaw sang Committee in Finance. Kalangan Chief Clerk pagka-report ko tayo sang Committee in Finance. Iban po na sa Chairman in Finance, Senator Joseph. Lalakanan ko may speaker ni Wawo Karakara kamen kamakit ko mumuot ka sa balwat jalan kakpakata katarapo masani starting committee report ng Pwuhng laban niya sa kriyaw pagkaryaman Pagpaktaro karyaman tayo lang katiyanan masan na report Pwuhng laban niya sa kriyaw o sabulman kita. Koros mo itong motion o masani A. Pwuhng masani show motion po itar o Senator Joseph. Lalakanan may speaker standing committee report what song ni talong kamataang ko sa net nampe silupugari sa kwalo level niya sa kriyaw mawait dito sang option kapina sang kampan sa matay rosun mau niya rail song paki reprogram pan sa maray pali sang wasagos patulang wasagos puen kakapali silo ko taon chunto taon kan may rail alatar sang masliki Hari, one mo na mag-child pan yang ucung ata ye patpatun wan chala panan lemakit. Panan lemakit. Niya pan mo sang pan may sabang patun siya pong personnel o patula so all others o patulang pan travel. Hari, premier proviso you committee men kawait kian pilpachonan question na to me when muna ban ko makitan suwat paanan limakiton kachang tiyang achong totoken hilong oto chun totoken masliki miya kasain sa liyo paliyo pilpachowalong wan poinan
ticket there fair me ban kamakuto to chunto tok puko aray chungal penene pachpajon wan chala limenen riyak chama panel limagat may rail paki tama kare ta chik sangki wan tama anana pe miya sinsin luwa nan travel me pachpajon wan chala riyan ni sikin Marian ni suko ba bacan panel limagat maka kejar apali anan ni rail sapulman kita chungal ayay match ni wow kara Kailangan Senator Joseph dahil kat nan masya na report o kailangan Senator Joseph ang kawewe report miyete masya na kamu Senator Kar Kaya balik sekarang wow kapeng ke report memia ele tama magmagit pan kupurakan asa buat suruh waksang tama kairap dekat tosan commitment din monim ya apa pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miai rarai tungal kontrak pagi itu. Ergailan kupurau bene, kue datang bukan koros mereka sampan. Sainsal me, wan moni me miamet, episode sainsal kontrak. Ma yei
aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we datang pukat koros makasampan. Sainsal me wan moni me miyamet. Episode sainsal kontrak. Ma yei aramas pukat miyay raray tungal kontrak bagi itu. Ergailan kupura bene, we
Tahu pukat koros muka sambal. Sainsan wan mo ni kami naman. Tapi juga sainsan kantor. Ma yai aramas pukat miyai rarai tungal kantor pagi itu. Bilu ya kisah kesempatan leu macam itu. Bilu ya dar seorang Pohnpei Sapwekeikat dan kalau bilau sang tegakkan angkan apa cepat cuat. Kesempatan contoh tong kaya ni pukor uru wasa contoh tong miya ya mapukor aray supervisor o miya officer mapukor kailangan may speak. Kailangan Senator Harris. Senator Harris. Kalangan Pwuhng speaker ay wow kabat-batong sekarang wow kay punikan matri ang armoy pateng me ay wow ang komi speaker vice floor leader yang honorable senator kan koros o korusian me yang pateng trail ng session ng Rahnwet nan kalario TV internet radio Speaker, kagi ayan siya ngabuan nag-ispoy yan siya kay Melel kami sansal siyang Chairman in Finance ang siya wood. Sansal policy may patong mo trailan siya wood matrailan kasi na a bit travel. I mean, bagi kita trailan there karutong agi kupra trail uya ben iron. Uiragan koros may parporta tayo muman kos-kosiya talk to kay mamiya sabot ate mambil madawala talk to buko with the talker. That's hiring procedure, a management issue. Tama patong motor lan showot one morning travel mechula return. Taban bayan miya na ben hiring intron the tongay matay bang kilong to aso to morning travel ay yan showon met kuy mun showon bungat ಈ deadline in reprogramming sector. Although abil chansal met niyer kamanaman siyang OIA, muintay ka kabali Thailand kisang metlel wanan show you. Chansal met registro yang seldiyang restriction in timeline in reprogram kasambal. Bukan kak kepulah, bukan kak sosial balian moni yang tertangkan. Mela limi berkasala dan limited dong ada travel. Bui policy me batu motor. Kalangan speaker. Kalangan Senator Harris. Miyatra masa na pen report. Senator Yohanis. Senator Yohanis. Mr. Speaker, itu ngal wow kapat-kapat. Speaker, itu ngal kapung kayu wong committee. Speaker, watakala naman legislature sa Pwuhng. Pwuhng iba naman ulit. Essential miya muni mo. Brochure tungolan ki manamanin kaptak sila mo. Ri manamano mo. Pag monuan kak tato kong travel bogi ren kak kilong to doctors staff in mode. Speaker Tailban mama san rai ki mau ni po Tigros mangi mamia me ko tuma kita GT work in an administration what bogi syutarakan memilih mohon. Riatuan magtayban ang pagpagun mohon niyo Israel patuan lang ito siyang tatapkat. Isruban niya kayo tayo o isruban solve lagi sinatay wal-walian men Pohnpei kaul may mohon. Ikamela ma Ketailban buita tatapan monu tu paita patrong traktor yaman me
ketail pagpagian ka peralai mauni ya tumaban poita sular complain you bang ya mekut mai man patuan mai mas speaker nasan te patu makin sang aman ketail maka kawewe mon wi pokon me shota sapul batail manaman te shota atail tungala pali kanan government iman sakar kita ni Sapwekeikat me shota pali yo me legislature create o control o shota atail manaman pali koros me katail kawata paturela sapul matail manaman lap patapatu yakis langki wagag bilkiyang kay pali aklapalat sutran Legislature parata tay manasan ki public safety speaker report chansali umat bil chansala sang chairman mamia proviso minanapi me pan lokatiang atra sailak me wewegi surukak tataka kiswas masaila ko sutukaita amuni pantu ama muni tataka me ko lukin sailak agtai koros mangi takot weras rumai Mr. Speaker rimen pakita may kot mabanguya kamaupan yeyas the wildlife to live kaya lapuyat apaliyat kailangan may Mr. Speaker. Kailangan Senator Website. Kailangan Speaker muna ipacay sa kapatang wow kapach-pach pachang sa mga sakar nilang wow kay kaparitang mga chong kong Speaker yang menguci Vice Speaker Michael Roelita Pramo Honorable Members kan Karus may pay kasalang report at cari ay katungo wawang Chairman in Finance o Committee in Finance may tama Senator Call at Pachawano Pohnpei Code Title 9 Chapter 2 Section 105 Professional Legal Residence Hire Pangkularan ng Pohnpei Mas Muraman na FSM Apex Pakjikan Kami Pachawan ka match pamiyat chok chariman men purla may tama Chairman in Finance Pachawano internal matter yun Chowkchari mano niara office, Rokor Sanki office. Kutmen menguni kau tauli $1 million. Tauli $1 million. Kami lima rapor tu, rapan tauli me aku bang perlu menguni. Utan nana raisawas. Semela sebut pagpagran director pel kita sound karpe kai me peska perlu. Sebut nana ciang jam ya kancap lu ya wita pacawan ranici. Mengrani sepang mau, utano ibang pagkaran Chairman in Finance kapantila ma village pergi angka question itu ma chokcher rimen no, pergi specialist rimen mo ophthalmologist or internist, chokcher ma pam pacoto regular physician men, maka kapantila pa sangka klanta outpen contract chokcher rimen no angka question itu mo ni cekan, ma Chuka ka tansong awang Chairman Finance o Director Puran last kilama muon July 15. Each match men sa kita match Speaker on the record langan. Kailangan Senator Excite on kawait na miya Vice Speaker Ngilen. Kailangan ng kami Speaker ay tunggal sa karan wow sa pahal kayo iman tunggal ng kapangang Committee Finance pwede tatawa kami sansal supaya memutuat ataupun recommendation. Speaker, minus sansala sanger nakai ke trial and fokus ang dame supaya legislature ang sawat. Grade sair eusang turo. Masailok trial and masani sailako katkita. O sansal me kapunot me mia men katete ya buldir. Patroyer pa na itungal mas Trok isme bani yangi
Magusunod ko sa nete me Israel pakat me pampatosang lagi trailutan pan pakoki. O esan salamau men katete. Speaker Iban Puria may kila melel. Makatrail kubukupura riyaman uyapan nairo arapan patulong. Ap katangela uyapan tatangkay me kapan position in tractor tun tatangkay wonon mo ni masay kautota pan purala. Maman sudah tatokla pambil purala o purato ni one time use te sudah purato. Tono mun kambak te sudah mangi mo ni bukat panta. Ari speaker iman pagi kalian kotor pasang tamar bodet pat-pat lang poi ton doktor yaman o ton tatangkan o isnga mo utan paniang rail ma patanan ko sunnet me kail sodot ti alasang kapatrayang reprogram yoma i kamela me uya pan tatako tractor na ya tractor pagi in line with ko sunnet pagi o reprogram when out at a position guy metroton and so should a sire position in Saman Riaman Magtrail Mamasani. Position in Saman Riamano, Iraka apply personnel to contract with oh, in business you don't get what you deserve, was what you could negotiate. And negotiated, we have a contract Germany help Mamasani the Berbaton. Area speaker, moin mo kono dalang katlaw suskier tamasan sal tay sudu sa sayra la uko me miyako tay sa sayl robotin saylo tay sudu sa sayl personal saylo ko to ni red bukat ay man pagi kami mo ito yung kak tor luan ay tungal menite sa ko ang Senator Net and kakang sa kanila. Senator, Vice Speaker Michael, you floor wrong Senator Net. Kailangan itungal sa karatapan motomot kayo nan korong-korong mawiyawi direct sa personnel uliapan personnel office may sudah contract yun eritama applicate kita na paliyat mapukat karyaw saylo panwiyawi ran payo mon end of this fiscal year. Kasilu, magtayban masani in line with QuestionNet and PSSR. Advertisement in position ka, magtaylan tiyarata sort local, the FSM, sort of yaw. Kitayl bilpan patangar, director, otaka, o kawalar bilmasan QuestionNet. Iiratikitig may suryang men utong kidama miya sa wad. Kalangan ni orala po yung patrawan ilong Senator Perez. Senator Net, kalangan Senator Perez. Kalangan Mr. Speaker, siriyan kami tiyo may gubura bumain ay watawat si Richard. I patrawan me iban yang kamanala muni yung ban labs. And then the Tongla Mone Pan Labs. Of Dami Punotrian Sawut, the Baroan attachment gun map and Baroto. The Volcanine, we are young Armasaman, who nearby little fragile Pohnpei, a Megot Pamwiawi, Abananapur. Nana Kamanada sent. One-way ticket payment. Mr. Speaker, he should have one Yaban Moran Rahnwet ma Iraiban Eleto. Kousan la Pohnpei Ananabenran Purala Pwuhng Barreo. Tamaban Kaporela Armas Pugat. And one Juga Mie Udan should have wadak Mao Tarabab. Ni airing aban wiya wisang masilgi utanaban anane round trip ticket. We ni armaso aban ilete Pohnpei pilmiya pungan kak Seventeenth pugom airtong maban shode Pwuhng ako santi. Ri ijay dongal pay kasalan sa Mr. Speaker.
nan attachment may paron tuangi railvan parosang nanti paroni o sa lanti. O reban paroto away o tol to Pohnpei. Amara balel Pohnpei o sansud. Sipan paron da siya dun kapuri raila. Ito tuan pekasal Mr. Speaker. Alangan Senator Perez. Miyadra maasan ang report? Pagpagtalo karayaman tayo ng rutang maasan ang report papki limaw lebenyari sa kriyaw koros mautung motion o masani A Pwuhng masani so motion ko itar koros mautung tayo sa bulman kita report papki limaw lebenyari sa kriyaw masani A Pwuhng masani so motion po itar og tayo sa bulman kita report papki limaw lebenyari sa kriyaw Rahnwet. Standing committee report number Babki Wano line is a Kairong Legislature resolution number FTA sa client is a gale sang Souwi in education. Jai Kwamalma minute.
piche me kowe ai kele ia bwigin sa saireke me mie yerme me ban huya welia beire nanerinan sumeiban kinto we sang kali werme iso jebali tengenu beino bilipil kendo we sangie ei goe imen kenta toye nano milamala kuyen ka kwewe ki apan mo miye ino kicha we are chirache yo ei goe men kenta toye nano milamala kuyen ka kwewe ki apan mo miye ino kicha we are chirache yo wow ei goe imen kenta toye nano milamala Paan po na siya, Vice Speaker, Ngilen. Kalanang kamu speaker ay tungal sakar masiksapal and pulita sakaratakan me lapoy putar. Speaker nuwaw I manpata kamtian kamarain. Kuyata kamakatiyo mumot kasampal watan ka kuya lamalam ki standing kamti report ng papapo ko no labanial riyasak riyaw o sabulman kita. Pagtaro karayamang tayong uya naman ki standing kami to report pa ko no labanial riyasak riyaw o sabulman kita. Koros mo to motion no masaniyay. Uwa masaniyo motion alalta. Close debate. Vice Speaker. Close debate. Motion and close debate. Speaker, moin kalangan yo men po motion ng close debate and debatable motion. Apa essential me standing committee report what me sangkam tin school kasi lang wasayo me pagpamian kaksawasak koyaklan sapol material mapulapulakan. Remain pagya resolution yo mo motion ng close debate speaker kapel pentatako rule men pagi kamuyan katlaw po nasa motion mamiyayar. Kalangan speaker. Pagtaro karayamang tayong rutungiti masanapan report pa ko wano labanial riyasak riyaw. Koros mo utong motion no masaniyay. Uwang masaniso motion paita rok tayo rutungitiar masanapan report pa ko wano labanial riyasak riyaw. Speaker. Kami Senator Pahrek. Salamat Mr. Speaker. Given paron kamagit tayo ngak sa paltalan ba na item issue. Speaker. Kumpura Senator Pahrek, tayo rutungitiar masanapan report mo inappropriate motion may pan ko na ang tayo apali te kapantela report wood. Speaker, pwede open to talk, Speaker. Iman patawan pagi report wood and kapantala next session. Pagpagtalo karayamang tayo kapantela report on next session day. Koros mo utong motion no masaniyay. Uwang masaniso motion po itaro report wood kapantalan. Rahnwet. Chief Clerk. Salamat Mr. Speaker. Salar, ayman po na siya, Vice Speaker. Kalangan Speaker, pwede Rahnwet, Ran kasampalang television matalanim pwede kasarawayan para puki te puki samayan was mumotso lauten Pohnpei kameleleme television
utananane yang o Israel cegan me peluya saulang magara ta speaker man peronia ta kamagit Thailand kair uya kupur toror kaisa kesu Rahnwet Kailangan Vice muna ipan po na sa motion na iban po na sa mga chairman kan miya pakair. Just point of information. Chairman in Finance. Point of information, Speaker. Dahil ka jinwawa pa naman, huwag dahil siya wat kayo ang kusunod. Siya ba nawi sulay pa yun? Speaker, ni wow kita katlau susare mai tungal motion no kamalak dai ban ni takti ma poita ke kamal tiga. Speaker, saya kamal ma Finance Office. Dahil kamal. Tayo sa paler o ipan po na sa Vice Speaker. Kalangan Speaker, iman padawan yatak, iman padawan sakar mesgo pagaren makaryaman niyo ay tungal raw pagke kesematangala ipan padawan utro motion naman Speaker. Kapagtaro karyaman tayo katiyang ng basic payo yung bill calendar o karos mo itong motion na masa ni Pwuhng masani show motion po ito o tayo katkat panpil calendar. Chief Clerk. Legislature pin number PC Sagola and Riesego for file. Chairman of Finance. Kalanan ko mo Speaker man wiya tayo kamukit. Wiya man iwaw karakara tayo kak. Pagkataw masa ni LP nampe o pukisi sa Enginkehlap niya Riesego. Pagariyaman. Kapagtaro karyaman tayo katdanan masanaban kaumutan ko sa net of ki Isisa kayo, laban niya isa kayo. Karos mo utong motion na masani Pwuhng masani show, motion po itan, Senator Joseph. Alangan may Speaker, sang ni kawait me sa insel non-standing committee report ng Pepab ko si Lula Binyari sa Kriyaw. Niya kawait ki mamotwat ang kakachin file na kusunod po ki inangin kusunod wat sa pala niyo mesek kusunod. Ay may wiyata. Karyaman. Out the pen. Miyata masanaban kusunod wat. Asular, karos mo utong Thailand utong timasa na pen kamutan ko sa netop kisi sa kayo, laban niya sa kayo, masani Pwuhng masani show, motion po itar. Karos mo utong kamagatan file, and kamutan ko sa netwot, masani Pwuhng masani show, motion po itar, o trial filer, kamutan ko sa netop kisi sa kayo, laban niya sa kriya. Legislature pin number Silibgi, Riesa Kualula and Riesa Kriyaw, Legislature Draft 1 a Bill for an Act, amending Section 3-6B of Stelo number 10L-64-21, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2022 and for other purposes. Unwatawat kayo. Chairman of Finance. Kailangan ko may Speaker, ibilman wow karakara kamagit kumumot kasumpalwat sa ilan kakpagkataw masani LB Nempes Lubuguri sa Kualo level niya sa Kriyaw. Pagariyaman. LT1 Karyaman. Pagpagtaro karyaman Thailand katlanan masanapan kamumutan ko sa net Silubuguri sa Kualo level niya sa Kriyaw LT1. Karos mautong motion na masani Pwuhng masani show motion pa itar o tayo katkat nan masanapan. Senator Joseph. Mike Speaker, kusunod-wad, sungasong ang taki mumuot kasumpalwat sa kakutsungata Ukamanata, jala paanan limakid niya paan mukid siyang paan all others o patulang paan travel nan kampaan rusun mo. Motion and close debate. Masular, masanapan kamutan ko sunod ay paan entertain motion o tayo lang rating ti masanapan. Koros mautung tayo lang rating ti masanapan kamutan ko sunod masani Pwuhng masani show motion po itar. Koros mautung tayo lang sa pulman kita. Kamutan ko sunod Silubuguri sa Kualo, laban niya sa Kriyaw, LT1. Ong kayun watawat, masani Pwuhng masani show, motion po itar, o tayo kamanalar, kamutan ko sunod wat, niwatawat kayo. Masular, bill calendar, ay ban po na sa Vice Speaker, Michael.
kalangan speaker nuwaw pwede kita tongkan poita Rahnwet speaker iman padawan sakare kamu yang momot kesampalwet kejailan kair dia benar toror kaisa kesu ansokset Pakpaktar o Karyaman kejailan kair Uyakupur toror kaisa isu Rahnwet o mona Aiban tona sa motiono Aiban pakita ran Senator Ned tawan para Ned and kakulian tayo tiyo kapeng kiyang kauno sa bulmatay tatok may sakla Rahnwet Israel kupureu benaw sa Enginkehlap kumailan kupuray bambatawan siya kapeng lingano wow sa pilang kinir maing court sa matkaw na kapeng pwede takaros kanan uyalaw nam toror kaysa tisu and pinin po senet isak sa utarakan piniran katan kalangan o nilang yala ket kita sa pilmar tuwalang saraw kaya numot kalway kit perperay kit sinsilay kit laulel at tungal kamamata and puran eupene sulay payo patrang sa karatakan nilimeta ingiro kapeta amen Amen Kailangan Senator Ned Karos may utrong kailan kair Uyakupur toror kaisa kisu Rahnwet masaniyay masaniso motion paitar o trial kairer Uyakupur toror kaisa kisu kailangan ng chairman kan vice chairman kan o Senator Karos